An féidir leatsa a rá liom cá bhfuil tú? Ag stad an bhus. Agus cá bhfuil muid ag dul? Go dtí an siopa chun leabhar a cheannach. Jubilee! Cad tá ag teacht? Ag an doras. Cén dath é an doras? Doras dearg. Chonaic mé dhá doras dearg. An-mhaith. Níl clue dá laghad cén fáth go bhfuil cé mhéad airgead atá air. Cad fútsa? Cad é sin atá i do lámh, Tadhg? Cé a scríobhann na hainmneacha? Is nach éireodh siad measctha. Sea. Anois, cá bhfuil na leabhair dos na páistí? Is dóigh liomsa go bhfuil siad anseo. Go bhfuil siad. Beidh cuid acu seo agat cheana, an mbeidh? Tá ceann Kitty eile ann, Tadhg. Ó, tá brón orm, a stór. Ní chonaic mé an Kitty sin. Ní chonaic mé an Kitty seo. Ní chonaic mé. Níor léigh tú an ceann sin cheana, is dóigh liom gur chóir duit é sin a fháil. Caithfidh. Ní chonaic. Yeah. No, bhí na ceann os comhair na seo anseo. Bhfuil fhios agat tá Daidí na Nollag sa cheann sin? Mhaith leat é seo? Tá. Tá. Cad is ainm don chat, bhfuil fhios agat? Smóróg. Smóróg. Sin Kitty. Taispeáin dom í arís. Kitty Cailleach. Smóróg. Cá bhfuil Smóróg? Bhfuil seisean le feiscint? Ana-dheas. Agus súile aige. Tá ainmhí ag gach áit an ceann seo. Seo leabhar faoi feirmeoir, sicín agus buataisí. Feicim buataisí. Buataisí na poill. Is dóigh liomsa gur chóir duit é sin agus ceann amháin. Caithfidh mé amach cén praghas atá orthu. Ó, tá an ceann sin go deas. Nach bhfuil mé eile na hulchabháin? Go raibh maith agat. Hello. Say them for Tyler. Agus an bhfuil mála ag teastáil uait? Tá. Tá. Wow. Ana-mhaith. Maith sibh, lads. Slán. Cad a bhí ar an bpictiúr gur thóg tusa, Tadhg? Eala. Nach bhfuil siad go hálainn? Ná, tógfaidh sé cúpla nóiméad ar an fón dílódú. Breathnóimid ar na pictiúirí ar an mbus. Yeah. Ar an slí abhaile. Ok. Tá an bus thall anseo. Tabhair mála do Mhac Dara, do Mhac Dara. Chun slán a rá, slán mór. Slán! Slán! Jubilee! Féach ar ár bhfíseán eile.